Насыԥ змаз ҭаацәа рны рхы рбон Аҷандара ақыҭан инхоз Руфбеи Ҳақбеи Нуца Барцыцԥҳаи, зхы иалагәырӷьоз бзанхаҩцәан. Хәҩык ахшара рыҵагылан, аҵара дуқәа ирҭан, аха аибашьратәы рыздыруамызт усҟан. Август мза 14, 1992 шықәсазы ақырҭқәа анҳақәла, аҽныҵәҟьа еибашьра дцеит Малхаз. Иани иаби уи атәы анраҳауп ианеилыркаа рыҷкәын еиҵбы дышхаҵахаз. Усҟан уи 18 шықәса дырҭагылан. Иаб Руфбеи Спушкин ҳәа дишьҭан, ихахәы рҳәырҳәны иахьыҟаз, Махәа ҳәа иарҳәон иҩызцәа дыззааигәаз. Аҟәа ацҳа ҟаԥшь аҿы иалагеит уи иеибашьра, иаарласны абџьаргьы иԥшааит. Убра ҳаибадырт, убра ҳагәыԥ далалеит. Убри нахыс ахәра ду иоуаанӡа абри Шрома ҳәа заҳәо Гәыма ақыҭа, убри иара ҳаицын. Имаашьоз аҷкәын, абри умыцәан ҳәа иауҳәар, 26 сааҭ дацәаӡомызт, уск азыҳәан акы аҭахызар. Аԥхьатәи амшқәа, мызқәа 4-5 мзы, убра ҳара ҳгәыԥ, ари бронетехника, бронебанда ҳәа хәмарны иаҳҳәон, бронетехника, убра хәыҷла-дула зегьы ҳара ҳазалхратә мыцхәрас, пограничникцәа ирҳәо, аҳәаа зыхьчо рымцхәрас, аибашьцәа иҳасаб амцхәрас, ҳара мацара ҳакәӡам, абра Дәрыԥшь, Алхаа рыҷкәынцәагьы, убрас ҳаивагылан, абри амшын инаркны, абри Қьалрыԥшь аҟынӡа, убри зегьы ахьчара ҳнапы, БМП-қәа хәцырак ҳаман, убри ҳара ҳнапы ианын. Шәааи, хатә гәаԥхарала ҳцалап Ешыра, убра аҷкәынцәа итәоу, хәыҷык, ԥыҭҩык, гәыԥк ҳаԥсахып ҳҳәан, Маҳадыраа ргәыԥ, Даур Возба дахагылан, 10-ҩык дара, 10-ҩык ҳара бронетехника, ҩынтә-хынтә ҳцеит убра Ешыра, амшын инаркны, ацҳа шәымдыруеи, нас ацҳа аҟынӡа акәымкәа, ацҳа абжанӡа убра ҳара иаҳтәын, ҳара 20-ҩык, Маҳадырааи ҳареи убра бронетехника, десант БМП убра ҳтәан. Маи азы убра абригадақәа анеиҿыркаауаз, Аҟәа аҵыхәтәаны жәылара ҳәа, маи инаркны иалагеит аҽазыҟаҵара. Убра нас ҳара ҳахьыҟаз зехьынџьара дҳалахәын. Малхаз еиԥш ахацәа, қәыԥшцәа, аиҳабацәа, убарҭ абри ҟазшьа злаз аҷкәынцәа роуп аиааира аазгаз. Раԥхьаӡатәи ажәылара аԥшыхәра иазкын Аҟәа авокзал азааигәара. Уаҟа Малхаз иҩызцәеи иареи ақырҭқәа ирылашәеит. Хымш ирабашьуан. Малхаз зегьы дреиҵбын. Ахаан хык ҳалҟьап ҳәа иҟамызт урҭ аҷкәынцәа, агәаӷьра, ахымшаҭара змаз аԥсуа еибашьцәа. Араҟа аԥхьатәи ахәрақәа иоуит Малхаз, инапы хәын ӷәӷәала. Ахәышәтәырҭаҿ дахьышьҭаз иӡбеит, снапы абџьар акуа иҟалаанӡа атанктә баталион ашҟа сцап ҳәа. Урҭ ркомандир Рафаель Амԥар иҽиԥишьуеит. Рҽеидыркылоит ҭаацәарак иатәушәа аҷкәынцәа, аибашьра иԥнашәаз, аибашьра иаӡрыжәыз. Уара ухаҭа? Ҳагба Малхаз Руфбеевич. Уабатәиу? Ҷандаратәуп. Иамчыла иааигәа зегьы дааӡам, рызегьы ргәы иҭоу акоуп. Иаарласны аиааира ҳзыгузар, џьаракыр ҳрыхьҭозар ҳахиоуп. Бџьарқәак ыҟазар, абџьар змам иддыркыр, ҳхы ҳаигӡаӡом. Аԥсны усуп ҳазҿу, Аԥсны ҳахәоит, ҳадгьыл ҳахәоит, ҳанацәа ҳрыцхраауеит, ҳабацәа ҳрыцхраауеит. Ҳара ҳгәы излаанаго, қыҭацыԥхьаӡа иҩалаланы аҷкәынцәа усгьы-усгьы иану, иҟоу, инхо, инҵо рдыруан. Рабацәа рыгәзагьы инаганы ираҳәозар, рыҷкәынцәа ирмеигӡааит. Абыржәы зыҷкәын изеигӡаз, абыржәы хаҵа иаамҭоуп, ахаҵа иаамҭаз ахаҵа данымгыла, нас ԥхашьароуп. Рыҷкәынцәа ирмеигӡааит рызегьы, хаҭа-хаҭала рызегьы аҷкәынцәа, еибашьраны иҟоу, згәы бзиоу, зхы бзиоу, абџьар икыруп. Икыруп. Усгьы-усгьы уи абџьар ахыркыма, урҭ ҳрызхәыцӡом, ҳара абџьар зкыр зҭахым, ишәаны иҟоу егьи ҳрызхәыцӡом. Усгьы ҳус ҟаҳҵоит, Аԥсны иара атәы иамгар ауӡом, аха даргьы ԥыҭк аҷкәынцәа ааӡазар, иааԥшыр, иаҳагьы ирласны ҳусқәа маншәалахоит. Ажәакала, шәцәажәоит излаҵаҳауала, шәгәы каҳан шәыҟаӡам иахьатәи. Мамоу, ҳгәы шԥакаҳауеи? Ҵашьа амам ҳәа шәгәы иаанагоит. Зынӡа уи агәы каҳар ацәажәарагьы ыҟаӡам. Угәы каҳар ҟалома, угәы нкаҳар, нас хаҵагьы дыԥсӡом. Ҳгәы каҳаӡом. Даҽа мҩак ҳамоуп ҳәа шәыԥхьаӡома убри еибашьрала, абри ҳадгьыл аҭарцәрада? Мамоу, уаҳа мҩа ыҟаӡам, ҳашьцәа иҭаххьоу абра ҳаанхон, ҳабдуцәа ирҭхон, ҳабдуцәа ирхьчон, ари адагьы еибашьра рбахьан ҳабдуцәа, урҭ рабдуцәа, урҭгьы рхәы ладмырҟәӡеит, ҳаргьы ҳхәы лаҳарҟәны ҳаҟаӡам. Раԥхьаҟа ишьҭан Гәыматәи ажәылара, 1993 шықәса ииуль мзазы акәын. Араҟа Малхаз даҽазныкгьы ӷәӷәала дырхәит. Аҵыхәтәан абри ажәылара ҳанцоз, абри акоманд шроума, убри шроума ҳҳәоит уи Гәыма, убра абираҟ икәыршаны иҟан. Икәиршеит, убра иҳәеит, Егры снеир, иҳәеит, икнасҳауеит. Аха убра Гәыма шроума заҳҳәо ақыҭаҿы, убра ҩнык аҿы ҳашгылаз, ҳагәҭаҵәҟьа миномиот ҳәа заҳҳәо убри тҟәацит ҩба. 11-ҩык ахаа роут, хҩык ҭахеит, хҩык аҷкәынцәа ҳацәҭахеит, уа Чепиа ҳҳәон, иара Гәыгәиԥа ҳәа, нас Валера, Едуард Ҭарба дҭахеит, и Ԥсар Герасим. 20 шықәса ихыҵуан, Малхаз иара иҩызцәа еиқәлацәан. Ааҩык ахәрақәа роуит, ихьанҭаз ахәрақәа, зегьы ҳашымырҵәаз уи џьасшьоит, убри ихырҟьаны ҳара ҳБМП-қәа ныҟәызцо ауаа маҷхеит. Убра нас ҳара ҳазегьы убыс ҟазшьак, убыс ҵак ҳаман, зегьы абри БМП десант ҳаман иныҟәызго ихысцо. Аха абри десант иалазгьы, десант захьӡу аҩныҵҟа иҭатәоу, бџьарла иҭыҵны еибашьуа. Урҭ ахысшьагьы рдыруан, иныҟәырцон иаҭаххар. Џьара трофеик ума, аниоума ҳамхьашәа, ма аӡәак ихьыр ҳаицхраауан. Убысҟан нас БМП-қәа, ԥшь БМП, хә БМП-к иҳамаз ҩба-хԥа зымхысуа иҟалеит. Илбааҳгеит ҵаҟа, команда аҭыԥ аҿы, ҳаԥсцәа, ҳахәцәа уахь. Убра Малхаз дхон. Аҳақьымцәа ирҳәеит уи ишьапы шырзеиқәмырхоз. Иан Нуца даарыԥхьан, быҷкәын дыԥсуеит, ишьапы хаҳамҵәар ҳәа анларҳәа, ан дақәшаҳаҭхеит. Ҳлеит, ҳлеит, аха изцәырӡуада зегьы, ишьапы ӷәӷәаны ихуп, иамырхыр ҟалап, ишьапы ӷәӷәаны ихуп, иамырхыр ҟалап рҳәоит. Снарышьҭит. Снарышьҭын, Малхаз чика бааԥс сҳәан, акы бымшәан, мама, сшьапы еибгоуп иҳәан, ишьапы шьҭыхны исирбит, иаакәыршаны жьаҳакгьы амаӡамызт. Убасҟан Абыхәба иоуп аоперациа ҟазҵаз, агәыӷра ҳамоуп ҳәа иҳәит ҳәа сарҳәеит. Ашьыжь рызынтәык 80-ҩык хәны иааргеит, узхьӡозеи? Ашьыжьымҭанӡа Дшьара аинҵәараха дыҟан, машьынак хыжәжәараӡа ирулак-ирҳәалак ирԥшаан, абри Гиви, Габниа Гиви, иҟашәҵо иара идықәгатәуп, иҟашәҵо иара идықәгатәуп ҳәа сеиҳәоит Гиви. Время, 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 время иҳәоит. Время захьӡузеи, иаҵанакуазеи время? Аха са смедикымзи, издырт. Аха время уахь ихыԥеит, анит-арит, аха документ рымам, егьи рымам, ианшьа днақәиртәан ҳаршьҭит. Краснодар ҳцеит. Ҳааныркылоит. Иҭатәоу данырбалак ҳаноурышьҭуеит, Мылхазчик рыцҳа дҭаиоуп. Ҳнеит, быжьҩык еизигеит, 11 часов ночи ҳнеит, молодой поступил, молодой поступил ҳәа Забилин ҳәа дыҟан аглавврач, убас дрыцҳаишьеит. Ԥшь-сааҭк еихан, инхоз џьышьа. Саҳәшьагьы дсыцын, саҳәшьеи сареи даакылсын, Забилин время, быстро, быстро, быстро иҳәеит, аҟаҟаҳәа иуҳазҭеиҭәын, ҵәыцак-ҵәыцак авалерианка ааҳиржәит, иауӡом, иамҳхроуп ишьапы иҳәеит. Мамоу сҳәеит, сара исеиҳәахьан Мылхаз сшьапы рыбымҭан ҳәа. Мама, сшьапы ԥырҟоит, иамырхуеит ҳәа иалагар, ибымун ҳәа сеиҳәахьан. Убри мамоу сҳәеит. Нет, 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 иҳәеит, ишәҭахума иԥсы шҭоу ишьапы амхны дыжәгар, иҳәеит. Мамзар, иҳәеит, дыԥсны ишьапы аманы аҩныҟа дыжәгар, уаҳа ԥсыхәа амаӡам, иҳәеит. Уара ишуҭаху, сҳәан, снеигәыдххылан. Ишьапы аамырхит. Иаргьы саргьы уа ҳаицҭан. Ус сгәы иаанагеит, абри ишьапы амхны ибар иара, 19 шықәсеи хәымзи ихыҵуан. Абас дыхәыҷын Мылхаз, иаур ыҟан ани-ари, аха иқәра маҷын. Нас ус сгәы иаанагеит сара, абри наркоз даалҵыр, дысзымжьжьар ҟалап ҳәа. Аха мама иамуӡеи, иҳәеит. Уаҳа акгьы имҳәаӡеит. Мама иамуӡеи иҳәан, Мылхаз иамут сҳәеит. Уигьы бзиоуп, нас сыԥсы ҭами, иҳәеит. Иара нас еилҟьаз аҷкәын, ашәарыцаҩ, ашьапылампыл асра, аспорт, зегьы бзиа ибоз, еилҟьаз аҵла уҳәома, сыздырам, нас аҩны ахыб афырҳәа дыҩхалон. Абри аҩыза нас даара ԥсихологиа ҟазшьала аганахьала даара иуадаҩуп абри аҩыза ачҳара, аха маха ичҳаит, ԥыҭраак иҭаацәарагьы иаԥиҵеит. Вот убри Гәыма иҟалаз абри Шрома, убри абираҟ икәыршан иҟаз иааҭиган иҳаиҭеит. Сара исылымшеит, иҳәеит, аха шәара инашәыгӡа, абри кадрқәа жәбоит, БМП ҵәиуа, нас абра иадгыланы абираҟ кнарҳауп, убри Малхаз ибираҟ ауп абра икнарҳаз. Москва даҳгеит. Дыжәгазаа иҳәеит. Аочеред 81-ҩык иакәын ашьапыҟаҵара азыҳәаны. Сара сааит, адокументқәа еиқәсыршәеит, шәԥарагьы сҭахым, шәԥылгьы сҭахым, дҳаманы ҳцеит. Ҳцеит, ишьапы апротез азыҟарҵеит, ирыхәшәтәит, анит, арит, егьит, нас ишыжәбоз ашәа ҳаԥсы ҭаны арахь ҳаагәышьеит. Уажәы, уаангыл, Малхазчик, сҳәеит, ииуазма? Ииуазма, имуӡеит. Аибашьра ашьҭахь Лаҭа анҭадырцәуаз, Аӡынба Шамиль иара ицәгьа иҩызцәа бзиан. Иҩызцәа иманы даауан, иан аԥсышьа цәгьа абра, быжьы-бжьыла, жәаҩа-жәаҩыла, рхәы ҟаҳҵон, рыԥхь ҟаҳҵон, рхәы ҟаҵаны, ҿыхра-ҿыхра, акәац ҳаман аниин, ариин, егьиин рхәы ҳархиуан, ииԥылоз ириҭон. Ар рхәы игуан. Ари ателефон дысзасит сыԥҳа, арахь бласны бааи, лҳәеит, дҳазынкылом, Малхаз ишьапы шамхугьы Аӡынба Шамиль ибзианы идыруеит. Дицны ддәықәлт. Дцеит, дрызнымкылт. Сара сҩеит, аха бара бызхәарҭеи, ҳа ҳцоит, рҳәан, иҩызцәа Агрба Мурка ҳәа дыҟоуп, егьи, иахьӡузеи, Гәылоу Муртаз, Баҭал, ҳара даҳԥшаауа, дара бтәа рҳәан, иквартираҟны снартәаны ицеит. Илабақәа иҽанҵаны. Илабақәа иҽанҵаны дцеит. Аха ишнеи-шнеиуаз, амина дахаԥжәеит. Шамиль ишьапы амнахт. Егьырҭ иҩызцәа дырԥшаауа дҳаицеит, аха урҭ дрымбаӡеит, ашьа игәыдшыла даакылст Малхаз. Автоматқәа иҟоу иқәжьуп, Шамиль ишьапы амнахт, иҳәеит. Первая группан, ҳара абольницахь ҳцеит, иара ашьа дашьҭалеит. Шамиль иҟны ҳаннеи, где футбол, где я, иҳәон. Абааԥсы, афутбол закәызеи, егьи закәызеи, Шамиль, уԥсы хынхаз анцәа иџьшьоуп. Малхаз дабаҟоу, иҳәон. Малхаз дабаҟоу ҳәа ихьаас иҟаиҵоит, иара ишьапы амхны анаркоз даналҵ. Малхаз ара дыҟоуп. Абасала аибашьра дацәынхагәышьеит, иԥсы ҭоуп. Шысҳәоз, ишыббоз ашәа, ихәра уаҳа иаанымгылакәаны, уаҳа иаанымгылакәаны, уажәи-уажәи абольница дҭало, уажәи-уажәи абольница дҭало, аҵыхәтәан ишыжәбоз ашәа. Аибашьра ашьҭахь Малхаз дҭаацәарахеит, ҩыџьа хшара иааӡон, маҷк ихы ихашҭыртә дыҟан, аха ихәрақәа аҭаха ирҭомызт, уажәы-уажәы имжьыжькуан, Аԥсни Аԥсны анҭыҵи ҽыхәышәтәра дашьҭан, аха иамуит. Иаҳа-иаҳа игәабзиара ӡыкәкәон. Абас мацара 20 шықәса инарзынаԥшуа. Аха дашьцылеит, нас дашьцылеит ҳәа, иара дхаҵан, ахаҵа дхаҵоуп, иара даиааиуеит, егьа цәгьазаргьы аҭагылазаашьа, иара даиааит, ҟазшьала дыӷәӷәан аҷкәын. Абри агәаҵәа, агәаҵәа змаз. Малхаз дыҟам иахьа, аха иара иҭынхеит игәадура ҩыџьа аԥацәа. Урҭ рабиԥара иаԥсахашт, Малхаз иҩызцәеи иареи иаҳзааргаз аиааиреи ахақәиҭреи еснагь иҳацзаауеит ԥхьаҟа инаҳгаларц. Аҿар ирзеиҭаҳҳәалап рыфырхаҵарақәа ртәы, иҟанаҵ агәаларшәара, рыԥсы ҭоуп афырхацәа.